Tuan, ibadat yang paling utama sekali, yang paling tajam sekali, yang paling menenangkan seorang Muslim ialah apabila dia sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semayang 2 rakaat tuan. Tak cukup 2 rakaat, tambah lagi 2 rakaat. Tak cukup 4, tambah lagi 2 rakaat. Sampai Allah menunjukkan jalan keluar kepada masalah kehidupan yang kita ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Program ngaji bareng pada saat ini sudah hadir di hadapan teman-teman semua bersama saya Cak Opek ya. Dan alhamdulillah Allah masih memberikan kita kenikmatan sehat, diberikan kenikmatan untuk selalu suka menonton hal-hal yang positif ya. Sehingga dengan hal-hal yang positif ini memberikan dampak yang sangat bermanfaat dalam kehidupan kita ya teman-teman. Jujur kalau kita sering menonton hal-hal yang kurang baik, hal-hal yang negatif, itu akan mempengaruhi otak kita, akan mempengaruhi isi pikiran dan juga hati kita. Karena sesuatu yang sering kita lihat itu akan mengalir dalam otak, terus akan mengalir dalam hati. Biasanya ketika kita itu sudah mendarah daging, hal-hal yang negatif yang kita lihat itu biasanya akan juga berdampak negatif dalam tubuh kita. Dan juga kalau kita sering melihat hal-hal yang positif, insya Allah hal-hal positif itu akan selalu mengalir dalam tubuh kita, karena mata kita, telinga kita sering mendengarkan majelis ilmu, sering mendengarkan ceramah-ceramah ustadz dan lain sebagainya. Dan hal-hal positif itu akan terus sampai dalam otak kita, pikiran kita dan hati kita, sehingga insya Allah kita akan mampu mengamalkan hal-hal yang positif yang sering kita dengar itu. Amin amin ya rabbal alamin. Dan pada kesempatan kali ini program ngaji bareng kita akan diisi oleh Ustadz Wadi Anwar. Di sini videonya sudah saya siapkan, maka dari itu jangan kemana-mana, stay here and cikidor. Inilah yang diceritakan oleh Rasulullah, iaitulah hadis yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, syafaat teragung. Allah membiarkan keseluruhan makhluk itu, binatang, malaikat, jin, syaitan dan manusia, kelima-lima makhluk itu dibiarkan oleh Allah. Tak buat apa tuan-tuan, tidak lakukan apa-apa, hanya berdiri. Tetapi berdiri itu, kata para ulama, membuatkan perut, leher mereka berlubang kerana terlalu lama. Terlampau lama ya Allah. Lalu berkatalah manusia-manusia yang tiada iman, ya Rabb, wahai Allah, arihni, selesaikan aku walau ilan nar, walaupun dicampakkan masuk dalam neraka. Allah. Hadis ini sahih. Orang yang putus harapan waktu tu, berdiri terlalu lama, tak buat apa-apa, makan pun tidak, minum pun tidak, mati pun tidak, hidup dan tersiksa. Lalu berkata, ya Rabb arihni walau ilan nar, ya Allah, bagi selesailah. Allah. Nak campak dan neraka pun tak apa. Saking bingung keluar di mulut dia, hasbunallah wa ni'mal wakil. Kecuali mereka yang pergantungannya kepada Allah. Kemudian bila dah biar terlalu lama, manusia ramai-ramai, ini hadis syafaat teragung, pemilik syafaat teragung di kalangan seluruh makhluk yang ada di atas muka bumi Allah, seorang saja, namanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Tuan-tuan tak berasa seronok kalau di mahsyar nanti Nabi sebut ada orang dibangunkan di mahsyar dan dia dapat melihat aku di mahsyar. Allah. Tak teringin. Ada di kalangan umatku yang dibangkitkan oleh Allah di mahsyar dan dia boleh melihat dan berjumpa dengan aku di mahsyar. Sahabat tanya, siapa ya Rasulullah?
aktsarukum alayya salatan. Orang yang paling banyak berselawat di kalangan kamu kepada aku. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Boleh tengok Nabi. Kalau duduk boleh tengok Nabi. Maksudnya VIP ke tidak? VIP. Dia tak rasa VIP di padang mahsyar, mereka tidak merasakan kepanjangan mahsyar. Ini tuan, ini rahsia. Bukan rahsia pun, Nabi sebut. Mereka tidak merasakan keperitan dan kepanjangan mahsyar. Tengok Rasulullah, nampak Rasulullah. Rasulullah tunjuk Rasulullah, tu Rasulullah. Saking senengnya ya, mungkin yang aktsarukum alayya salatan. Nabi kata, yang paling banyak berselawat kepada aku di kalangan kalian. Tapi kalau banyak selawat, jangan subuh tinggal pula. Ni pasal apa ni? Semalam dah 1000 dah Ustaz. Takkan nak subuh lagi. Oh, yang tu sesat kan, sesat. Jangan tinggal semayang. Buat semua tuntutan yang Allah minta sikit je tuan-tuan. Allah tak minta untuk puasa hari-hari. Allah tak minta untuk keluarkan zakat setiap hari. Semayang saja setiap hari, jaga solat. Kesemua berjumpa dengan Nabi Adam. Cerita syafaat teragung sejam. Syafaat teragung saja part tu sejam. Ni saya skip banyak ni. 9 suku dah. Lagi 15 minit. Kesemua ketika itu setelah dibiarkan oleh Allah berdiri dalam keadaan yang tersiksa, panas, lapar, perut terbocor, leher terbocor. Semua berjumpa kepada Nabi Adam AS. Wahai Nabi Adam, Allah menciptakan kamu sebagai manusia yang pertama. Wahai Nabi Adam, kamu ialah ayah kepada semua manusia. Wahai Nabi Adam, kamu Nabi dan Rasul yang mulia, diciptakan oleh Allah secara langsung. Bagilah syafaat kepada kami. Mohonlah dekat Allah supaya Allah mulakan hisab. Tuan-tuan, seluruh manusia nak minta dengan Nabi Adam bukan masuk syurga. Nak minta dengan Nabi Adam bercakap dengan Allah untuk dimulakan perhitungan. Ni tak masuk tajuk perhitungan ni, ni kita ni belum masuk tajuk dihitung. Allah. Apabila jumpa Nabi Adam, mereka pun minta ramai-ramai. Nabi Adam Rasul yang mulia, umurnya 940 tahun. Nabi Adam pernah melakukan sekali je kesalahan. 940 tahun. Kita, saya dan kita semua sehari 5 dosa kita buat kepada Allah. 6 dosa, 11 dosa. Bohong saja berbelas-belas sehari. Tipu saja. Adam alaihissalam hanya melakukan satu kesalahan. Bila manusia ramai minta dengan dia, wahai Nabi Adam, tolonglah, minta Allah mula. Dah lama sangat kami berdiri. Nabi Adam kata, nafsi, nafsi. Aku tak boleh nak bagi syafaat sebab dulu aku pernah melakukan berapa kesalahan? 1. Tuan-tuan, muhasabah. Saya dan kita semua bakat muhasabah, renung. Seperti apa kedudukan kita di mahsyar kalau seorang rasul tidak berani Allah untuk mengutarakan syafaat kepada Allah di mahsyar, seorang rasul. Allah. Nabi Adam kata, idhabu ila ghairi, pergi kepada nabi lain. Subhanallah. Itu ucapan dia tuan-tuan. Ucapan tu yang tu saya sebut sebiji tu. Ilhabu ila ghairi, pergi ke nabi lain, pergi ke rasul lain. Maka mereka pun pergi ke rasul lain. Dia ada beberapa orang rasul, saya tak ikut turutan lah. Kemudian pergi kepada Nabi Nuh. Nabi Nuh pun sebut benda yang sama. Saya skip, saya tak cerita panjang benda apa yang dilakukan. Kemudian pergi kepada Musa. Nabi Musa kata pergi kepada rasul lain. Kemudian mereka pergi ke Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa kata pergi ke nabi lain. Allah. Kemudian mereka pergi ke Ibrahim alaihissalam. Tentang siapa kesemua nabi yang disebutkan? Mereka adalah anggota majlis presiden para rasul.
Majlis Presiden para Rasul 5 orang, Ulul Azmi: Muhammad, Ibrahim, Musa, Isa, Nuh alaihi wassalatu wassalam. Ini presiden-presiden ni. Yang ni yang paling hebat tuan. 5 ini yang paling hebat. Sebab itu kita ketika itu memilih mereka. Wahai Ibrahim, kamu disebut Khalilullah, kekasih Allah. Nabi Ibrahim jawab apa? Nafsi, nafsi. Idhabu ila ghairi, pergi ke Rasul lain. Aku tak berani untuk bercakap pada hari ini. Tentang kenapa? Kelima-lima Rasul tadi jawab, aku tak berani untuk bercakap dengan Allah pada hari ini. Kerana hari ini ialah hari yang paling Allah murka semenjak diciptakan muka bumi ini. Allah. Kemudian semua para Rasul itu kembali menundukkan muka mereka. La ilaha illallah. Kemudian kesemua para Rasul itu kembali menundukkan muka mereka. Tunduk balik. Takut. Kita. Bila Nabi yang terakhir, Nabi Ibrahim kata, pergilah cari Nabi lain. Kesemua melihat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu manusia yang sampai di padang mahsyar, tuan-tuan, ingatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih lagi kepada umatnya. Waktu Nabi naik titi sirat, tuan-tuan, Nabi manusia pertama yang naik titi sirat, kelajuan Rasulullah seperti petir. Nabi langkah kaki kiri Nabi dah duduk di depan syurga. Tapi belum masuk syurga. Dia panggil sahat al-jannah, ruang depan syurga. Bila Nabi duduk di ruang depan syurga, Nabi tengok titian sirat. Nabi sebut dengan mulutnya, Allahumma sallim, Allahumma sallim. Ya Allah, selamatkan umat aku, selamatkan umatku. Sallallahu alaihi wasallam. Waktu duduk di dunia dulu, ketika hidup di dunia dulu, Nabi duduk termenung, air mata Nabi turun. Sahabat tanya, kenapa ya Rasulullah? Nabi kata, teringat ikhwani, teringat saudara maraku. Sahabat tanya, ya Rasulullah, kami ni siapa? Antum ashabi, kamu kawan-kawan aku. Saudara maraku ialah umat-umatku yang beriman denganku tetapi tidak pernah melihat aku, iaitulah kita semua. Teringatnya Rasulullah dengan kita semua. Bila Nabi naik sirat pun masih teringat umat dia. Allahumma sallim, sallim. Ya Allah, selamatkan umat aku, selamatkan umat aku. Kemudian tu titi sirat tu dah habis dah tu, tu episod lain dah tu kan, saja ambil episod lain kan. Kesemua pergi kepada Nabi. Wahai Muhammad, Rasulullah, Habibullah, itu gelaran Nabi, Habibullah, kekasih Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lihatlah keadaan kami yang tiada lagi yang boleh memberikan syafaat kepada kami. Satu riwayat cerita, Nabi Isa sendiri datang. Dia sendiri datang, dia kata, ya Muhammad, lihatlah keadaan para Nabi dan Rasul, dan lihatlah keadaan semua manusia, kesemuanya mengharapkan syafaatmu. Maka Nabi pun sebut, ana laha, ana laha, aku berhak untuk memberikan syafaat itu, aku layak untuk memberikan syafaat itu. Sebab apa? Sebab semua Rasul pernah menggunakan doa mustajab yang diberikan oleh Allah. Allah Ta'ala bagi sama sekali ya. Semua Rasul dah guna doa tersebut. Nabi Nuh selepas dia berdakwah 1000 tahun, yang masuk Islam tak sampai 80 orang. Allah. La ilaha illallah. Nabi Nuh berdakwah 1000 tahun, siang dan malam. Yang masuk Islam tak sampai 80 orang. Baru Nabi Nuh angkat tangan.
Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirin dayyara. Selepas 1000 tahun. Bukan jadi AJK dakwah 6 tahun tau. Bukan kerja di pejabat agama 18 tahun. 1000 tahun. Berapa orang masuk Islam? Tak sampai 100 orang. Baru dia angkat tangan. Dan dia rasa berdosa dengan doa itu. Sebab Nabi Nuh AS berdoa, ya Allah, tenggelamkan semua yang ada di atas muka bumi ini. Jangan tinggal serumah pun. Dia rasa berdosa, Nabi Nuh AS. La ilaha illallah. Kemudian Nabi SAW berjalan menuju ke Arash. Tuan-tuan jangan risau, semua orang akan melihat Arash. Saya boleh cerita Arash, tapi kita pun tak tahu bagaimana bentuk dia. Tetapi dia akan berada di atas. Manusia, jin, syaitan, binatang semua duduk di bawah, para malaikat di atas. Arash paling atas. Sebab apa Arash akan dilihat walaupun malaikat yang banyak telah pun menutup. Langit tak ada, langit tak ada. Malaikat yang ramai itu telah pun menutup makhluk-makhluk Allah yang berdiri di mahsyar. Malaikat dah tutup sebab bilangan malaikat lebih ramai. Tetapi semua orang tetap nampak Arash. Sebab Nabi sebut tujuh langit kalau dihimpunkan, diletak di tepi Arash seperti mana sekeping besi yang dibaling di tengah padang pasir. Besi itu langit, padang pasir itu Arash. Padang pasir, langit, besi sekeping. Langit campur tujuh, lempar. Nabi nak bagi tahu besarnya Arash. Begitu. Subhanallah. Arash. Nabi SAW berjalan. Sebenarnya Arash lebih besar daripada tu, tapi saya pendekkan cerita tu. Kan, dia lebih besar. Nabi berjalan menuju ke bawah Arash. Lalu Nabi pun sujud. Dengan satu nilai sujud dan satu doa yang tidak pernah dibacakan oleh mana-mana Rasul. Dengan doa itulah Allah Subhanahu wa ta'ala memakbulkan permintaan Rasulullah. Ya Muhammad, wahai Muhammad, kata Allah, irfa' ra'saka, angkat kepala kamu. Sebab Nabi sujud. Tuan-tuan, ibadat yang paling utama sekali, yang paling tajam sekali, yang paling menenangkan seorang Muslim ialah apabila dia sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Semayang 2 rakaat, tuan. Tak cukup 2 rakaat, tambah lagi 2 rakaat. Tak cukup 4, tambah lagi 2 rakaat. Sampai Allah menunjukkan jalan keluar kepada masalah kehidupan yang kita ada. Betul, yang ini sangat mujarab. Sangat mujarab. Sebab itu apabila Nabi nak panjatkan doa terbesar di atas alam ini, maka Nabi sujud di bawah Arash. Nabi sujud. Angkat kepala kamu, wahai Muhammad. Sal tu'tah, mintalah wahai Muhammad, kamu akan diberikan. Ishfa' tu syafa', berilah syafaat wahai Muhammad, kamu akan memberi syafaat. Tuan-tuan tahu apa doa Nabi ketika itu? Sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan tahu apa doa Nabi ketika itu? Maka berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ummati rabbi ummati, umat aku wahai Tuhan umat aku. Tuan-tuan tak rindu lagi Rasul ni? Ketika itu Allah memberikan hadiah kepada umat Nabi Muhammad. Hadiah itu tidak dimiliki oleh mana-mana Nabi dan Rasul. Apa tuan-tuan? Siapa yang pernah dengar ceramah saya, dia tahu apa hadiah itu. Hadiah itu tidak dimiliki oleh mana-mana Nabi dan Rasul pun tak dapat. Takkan dapat hadiah itu. Hadiah itu ialah doa syafaat. Sebahagian daripada umat Nabi SAW diberikan oleh Allah kedudukan dan hadiah untuk dimasukkan ke dalam syurga tanpa perlu beratur panjang, tanpa perlu nama mereka dipanggil,
tanpa perlu dihisab seorang demi seorang. Terus nama mereka ini satu kumpulan aja Nabi sebut, dipanggil dan diasingkan ketika itu, tunggu untuk dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah, itulah tadi ya ceramah yang sangat luar biasa sekali dari Ustadz Wadi Anwar yang membahas tentang alam mahsyar ya. Merinding sekali ya ketika mendengarkan ceramah-ceramah seperti itu. Seakan-akan kita nanti itu menjadi orang yang paling sengsara nanti ya, saking banyaknya dosa yang kita miliki ya teman-teman. Dan alam mahsyar itu merupakan hal yang pasti terjadi. Mungkin sekarang mungkin sekarang alam mahsyar itu cerita bagi kita, tapi suatu hari nanti, hari ini yang telah kita kerjakan akan menjadi cerita. Dan semoga kelak ketika kita sampai pada alam mahsyar itu, kita mendapatkan syafaat dari Rasulullah SAW, dan kita bisa mendapatkan sesuai dengan apa yang disampaikan oleh Ustadz Wadi Anwar tadi, yaitu bisa masuk surga tanpa mengantri terlebih dahulu, bisa masuk surga bighairi hisab itu ya, tanpa dihisab ya, kita zoom langsung masuk surga ya teman-teman. Amin amin ya rabbal alamin. Dan itu merupakan hal yang harus kita jaga dalam kehidupan ini, yang sebagaimana Ustadz Wadi katakan, yaitu ketika orang itu sering membaca selawat, maka ketika di alam mahsyar kelak kita akan merasa alam mahsyar itu tidak lama, hanya sebentar, karena kita saking senengnya ya, saking bahagianya ya melihat Rasulullah SAW. Mungkin seperti itu. Semoga kita semua dari sekarang bisa menambah selawat kepada Nabi Muhammad SAW, minimal berapa setiap hari ya teman-teman, kita usahakan ya. Dan juga semoga kita selalu diberikan hidayah, diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk selalu senang berselawat kepada Nabi Muhammad SAW. Amin amin ya rabbal alamin. Dan saya kira program Ngaji Bareng pada kesempatan kali ini saya cukupkan. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Saya undur diri. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.